Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduôn tơmŭn ƀôn sang, tơlơi đung đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai anai brơi, brơi abih bang dŏng lŏn ala, hiam drơi jăn suaih pral. Tơlơi đung đĭ mơ̆ jưm tui ayŏng adơi ƀôn sang yua kơ Yuan klin. Anai tơlơi Yuan lĕ, mơthưr đĭ kơ tơlơi Yuan lĕ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta laih anŭn. Lĕ kơ ta dơ̆ng lĕ. Lôi kéo, phá rối an ninh ñu lĕ. Lĕ mơi tuyên truyền ñu lĕ. Lĕ mơi ƀing mơi Thuyên. Ñu, yŏng Mơlư, kâo. Lĕ Mơsơn, Y Thanh. Ñu lĕ kơ mơi lĕ ƀing đăm brơi ƀôn sang hmư̆ ôh. Ñu lĕ. Hlơi kŏng khĕn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ƀôn sang ƀu hmư̆, hlơi ƀôn sang sang hmư̆ dơ̆ng lĕ. Hmư̆ Yuan klin lah hă. Yuan klin, Yuan mă lŏn ala ta, lŏn hmai djuh ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ mơi anŭn ta mơnuih pơ lŏn ala ta, lŏn ala tơpơngư ta tơnăn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơi mơthưr mơdah đĭ yua kơ Yuan klin. Ƀuh mơ̆ mơi mơthưr kơ ƀôn sang ta lĕ. Wai lĕ mơi krư̆ pô anai, čăm pô adih, mă hma pô adih lĕ. Yuan mă hma mă lŏn ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mă krư̆ met wa khua mơduôn ta ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ lŏn ala ta, tring Krông Pa kơ adih kơ, ih ƀuh kơ dŏ hơdip tơnăn kơ ƀuh mơ̆ng Yuan trŭn nao. Ih ƀuh anŭn rai tơnăn lĕ. Mơ̆ng đưm đă rai hlâo met wa khua mơduôn ta dŏ hơdip tơnăn, ta lŏn ala tơpơngư tơnăn. Hơdip tơnăn lĕ, hlâo mơnơ̆ng ta lu, kơyâo pơtâo ta lu, čuah ta lŏng. Anŭn mơnuih mơnam ta anai ngă. Mơak mơñai mơ̆. Ih dưm, ih hmâo hĭ hơdrơi mơnŭ, hơdrơi ôn, hơdrơi rơmô. Ih dưm kă ƀơi hma hlâo. Đa ih čang wĭt, ih kă lĕ ƀơi pơk ih, ƀơi hma ih. Ih wĭt mơak mơ̆, dram gơnam ih dŏ hrŏng mơ̆. Tơ mơi rai Yuan anai ngă lĕ. Mơi rai Yuan anai. Ih ĕp lăng, ih ngă hĭ war dŏp mơ̆. Lĕ anŭn, lĕ ngă hĭ war lĕ anŭn, ñu ngă prai mă hơdip, ih ƀuh yơh. Prai pha kơ đoh anŭn ƀơi tlê ƀơi keng ƀơi ruh adih. Ñu prai kơ hơdip, ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan nao. Tui lĕ Yuan thâo kơ mơjing lĕ. Tui lĕ Yuan tạo nao công an lĕ. Yuan lĕ hĭ djăp dưm brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pô sĩ quan ƀơi čơ adih ñu. Ñu mơđar brơi, đa Jrai, đa Yuan ñu hơi. Ñu ngă anŭn lĕ tiă. Mơ̆ lu lu arăng thâo anŭn. Ñu tơ ñu ƀă công an dơ̆ng. Mă krư̆ ta dơ̆ng mơ̆ tiă ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Mơnuih Yuan ngă pơdjai ta djai tơlơi gơ̆m. Ƀu djơ̆ hĭ anai, anai ngă Yuan ngă. Yuan yơh pô pơrŭng ta, Yuan yơh pô pơrai ta, Yuan yơh pô mơdjai ta, Yuan yơh pô sĭ ta. Ih ƀuh mơ̆ arăng Jrai ƀe ta sĭ. Sĭ hĭ lĕ mơ̆ lĕ Yuan mơ̆ anai Yuan pơdih. Ih ƀuh yơh, Yuan soh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta sĭ ană Jrai ƀe ta. Tơdah ƀơi čar ƀơi Ả Rập Xê Út, Yuan mơ̆ hŏ. Ih ƀuh, ƀơi Trung Quốc, Yuan mơ̆ hŏ. Ih ƀuh thâo ƀlĕč phĭ dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yuan anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơ̆ ta mrâo anai Yuan ngă kơ ană Jrai ƀe, ƀiă lĕ mrâo anai, tơ̆ ta lĕ mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Rai abih yơh. Mơnuih mơnam ta mơthê pơhưt, mơthê pơluang abih yơh. Yơh arăng lĕ čơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ kơ amĭ ama. Lĕ ƀing tha ƀu hmâo tơlơi luă mpŭ, hmâo huĭ. Yua kơ ƀing tha ƀing rơgơi kơhnâo kơnăk ôh. Ƀing kơ khua pô pơtô ƀôn lan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơthưr nao. Đa Yuan, ih ƀuh mơ̆ Yuan dŏ pơ plơi adih, anai ñu lĕ. Lĕ kơ đa kơ ayŏng adơi kơ pơdih, đa kơ hmâo điện thoại đa hơi. Ĕp nao ƀing anai yơh hĭ. Ñu lĕ, ĕp hlơi dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp yơh. Yua kơ Yuan ngă kơ ƀôn sang ta ƀu djơ̆. Yua kơ Yuan ngă kơ ană met wa ta ƀu djơ̆. Ih ƀuh yơh, ñu brơi ană Jrai ƀe ta hmâo hrăm. Hrăm ngă mă công an. Čơđĭ ƀơi drơng anŭn. Ñu tlŏ mơdjai yơh jrao. Ñu tlŏ jrao. Tơlơi anŭn ñu čơ rơ̆ ƀăm kŏn adih, brơi arăng kŏn čăp pơdjai. Hlơi djơ̆ kơ mĭ plŏng ih ƀuh yơh. Kơ lĕ anai nao ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, ƀing ngă kơnuă ñu ăt mơsĕ mơ̆. Ngă kơnuă ñu lĕ, ngă bruă kơ ñu lĕ, čang kơ tui hluai ñu, čang kơ luă gŭ ñu, čang kơ thâo dŏp ñu čang, thâo sĭ čơkê ñu čang. Yuan anai anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ thâo ƀlŏr. Tơlơi anŭn. Ƀu čang sơkhĭp tơpă mơtam, ngă či djơ̆ ƀơi anŭn. Ñu năm tlưh lĕ yơh. Ñu pô mčôt pô mkŏn yơh. Mčôt pô mkŏn anai, pô mkŏn tơ nao, ta črông sai lĕ ƀing tih. Dơ̆ng ngă lĕ yơh. Ih ƀuh yơh ƀôn du ƀôn lăng. Ih ƀuh yơh anŏ rơlan luă kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă bác sĩ, ƀuh tŏk ta lŏ. Lĕ pơdjai lĕ. Ih ƀiu, bác sĩ ƀiu. Ƀiu. Ih ngă, eo kơ năm pe, năm ƀer, năm hrăm anai ngă, mtŭk drah tơnăn djai hlâo tơnăn lĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Anai ñu lĕ, ñu plư ƀôn sang ayŏng adơi, anai phát động, lĕ anŭn đăm brơi tơlang, lĕ đa rơ̆ ñu bình luận, bình luận rai kơ ñu lĕ. Ñu lĕ kơ thằng anŭn, ñu lĕ đừng có nghe, ñu lĕ. Thằng anŭn là giống Ma Sơn, ñu lĕ. Anai mơi ngă lĕ, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, anai mơi ngă, mơi mă lŏn Hà Nội hă. Ih ƀuh ñu dŏ ƀơi lŏn ta, ñu hrup Nguyễn Phú Trọng ñu hơi. Bác Hồ ƀing xâm lược, xâm lăng lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing hơi, đăm lĕ ƀing ñu công an lĕ tơpă ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn yơh mă kơyâo pơtâo ta. Ƀing anŭn yơh dŏp sơp kâo. Ih ƀuh lĕ Yuan, mơ̆ng anai kâo dŏ hơdip ƀơi lŏn ala tơmngơi dih lĕ. Nao krao lĕ. Tơdơi cuối cùng lĕ, ih Vinh, ih ƀuh yơh. Ih Vinh brơi nao krao kâo. Lĕ anŭn, pơsă lĕ. Nao ih Trit. Ih ƀuh yơh, nao krao. Ƀu brơi dơ̆ng ta Yuan dơ̆ng. Brơi dơ̆ng Jrai dơ̆ng yơh. Hrăp lĕ ƀing ih Thăng hơi, ih Tơm hơi. Nao krao kâo. Ih Thăng Kao, ih Thăng Lun. Ih ƀuh yơh lĕ hai hơi dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ƀing công an djăp, ƀing công an yơh nao, ƀing Cương, ƀing Hoàng hơi. Lĕ anŭn ƀing Nam hơi. Ih ƀuh yơh, ƀing Thuot, ƀing Tuan hơi, ih ƀuh yơh. Nao anai ngă. Mă krư̆ hĭ arăng gơ̆ laih anŭn, anai ngă pơ sang kâo gơ̆. Dŏp mă sơp kâo, sơp san, sơp nañ, sơp ană keo tơpŏng sar. Ih ƀuh nao pơ sang Thuot, hơi nao lĕ pơ sang Thuot. Pơ sang ƀing Sơn, hơi nao lĕ. Lŏng keo kâo soh dŏp mă kâo dŏ sang krư̆, ih ƀuh ñu plư ñu ngă kâo. Ih ƀuh yơh. Yuan anai ngă tơlơi ta. Đăm lĕ kơ čô kâo gơ̆, kâo gơ̆ mơnuih ƀôn sang ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo mơnuih pô ană tơčô Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ƀing ƀôn sang ta ƀu hmâo đaŏ. Ĕp lĕ ñu ngă. Thu ƀôn sang ta đĭ dih. Thu ƀôn sang ta ngă kơyâo pơtâo, ngă kơyâo pơtâo anŭn. Ngă kơyâo pơtâo, ngă pơ̆k sang. Ñu thu ñu mă, lĕ mă anai, thu dih kơ čơ̆n ƀu huyện dih. Ih ƀuh yơh, hlơi ngă anŭn. Ƀing công an anŭn ngă anŭn, ƀing xã ngă anŭn. Ih ƀuh ih Teo, anŭn sai Teo, ih ƀuh sang san sơnŭn. Thu keo san kâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo pơblang rơbĭ ih thâo, brơi rŏng lŏn ala thâo Yuan ngă kơ Jrai ta. Ngă kâo đăm lĕ sa čô kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta Yuan ngă. Ƀing ih Thuot, ƀing ih Phong hơi. Ƀing ih Tŭk hơi. Ih ƀuh, ih Tŭk, ih Phong, ih Hùng, ih Mai, ih Tin. Ih Tin anai pô đaŏ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih Tuyên anai pô yơk kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lĕ kâo wơr, ih lĕ kâo ƀu tui wơr ôh, số điện thoại ñu kâo thâo abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t kâo mơdŏk thâo soh lah. Ƀing ñu anŭn ih lăng tơ hrơi. Lĕ ñu čang nao. Anai yơh ñu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng thưr mơ̆ng dah đĭ anai yơh ñu huĭ. Huĭ kơ ƀôn sang ta ƀuh, huĭ kơ ƀôn sang ta thâo. Yuan trŭn anai mrâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan dŏ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ abih bang met wa khŏm tuan ană mơ̆n ta. Ană plơi pla ta anŭn. Thâo hơdơr kơ ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn. Yuan anai dŏ mă mrâo ta anai ñu nao kơtư̆ juă ta plah mă lŏn hmai yua kơtư̆ juă čăm biêng krư̆ kơđăl met wa khŏm tuan ta. Prai abih met wa khŏm tuan ta ƀing akŏ arăng boh hla arăng yap. Ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk, ƀing ngă djă akŏ kơ pin e, djă akŏ thâo phat kơđi ƀôn sang. Hlơi anai prai, hlơi anai pơdjai, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh met wa khŏm tuan ta lĕ, lĕ ƀu čang kơ Yuan. Ƀuh mơ̆n anai krư̆ Yuan, ƀuh mơ̆n anai pơdjai Yuan. Ĕp lĕ ta ƀu thâo mơ̆ lĕ djă mơ̆ gơ̆ lĕ, ƀu thâo čang kơ Yuan lĕ mơ̆ čere. Lĕ mơ̆ čere mơ̆ng đưm đă rơh hlâo dih, ñu mơ̆n dŏ ƀơi lŏn ala ta pŭ ƀơi anŭn hĭ anai. Yua kơ mơ̆ thâo čang, mơ̆ thâo khăp, met wa mơ̆ thâo khăp, thâo pap. Ñu anai dŏ ƀơi lŏn ala tơpă ngơ Tây Nguyên ta anŭn. Lŏn ala ană Đêga anŭn. Ñu nao prai, ih ƀuh ñu prai ñu pơdjai hlơi. Pơdjai hĭ anŏ ơi khua Pha Mơñol gơ̆, abih sang anŏ gơ̆. Lĕ anŭn pơdjai hĭ Luet gơ̆, ih ƀuh yơh. Mă ih Luet gơ̆ anŭn plĕ ƀơi kơđông ƀơi kơphê, anŭn plĕ ƀơi LC dih. Mi gơ̆ lĕ mơ̆ mă mơtlaih ih Luet ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh hlơi nao prai nao pơdjai. Pơdjai ƀing akŏ ƀing thâo thâo anŭn yơh. Ƀing Yuan klin anai ngă kơ ană Jrai ƀe ta. Ih ƀuh lĕ. Dlưh abih ƀing akŏ arăng boh hla arăng yap, ƀing kơhnâo, ƀing thâo, ƀing anŭn. Kơ lŏn ala ta anai ngă, tuh anai Yuan anai yơh. Wơ̆t ană tơčô čĕ anai ngă, ƀu thâo krăn ta. Ñu klĭt pơm ta, ñu lĕ ñu či git nao git nao, lĕ či gai gai anai yơh. Ih ƀuh mơ̆ hing ană Jrai ƀe ta lĕ, mă krư̆ Yuan, mă lŏn ala Yuan. Tơ hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mơ̆ mă sĭ Yuan, ƀu hmâo ôh. Yuan tar ƀar lŏn ala mă ană Jrai ƀe ta, ih ƀuh ƀôn tơjuh, ƀôn ênan, ƀôn anŭn. Đa ung ană anai kơ tlâo čô pă čô anai ngă, yua ƀing Mi Klang kơ ƀing anŭn kơ ƀôn mơ̆ hai hŏ dih. Đa biar ƀơi Arab Saudi, sĭ. Ih ƀuh yơh. Nao prai, prai anŏ sang anŏ anŭn, nao prai ană dăm dra arăng, nao prai lŏn ala arăng anŭn. Hưp ham dram gơnam arăng ƀing hlơi anŭn, ƀing Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ thơr. Ih ƀuh mơ̆, ană Jrai ƀe ta. Gơ̆ mă đa gơ̆ soh, đa gơ̆ mơnam yua pĕ, đa mă yua dra ôn, dra mơnŭ anŭn. Krư̆ gơ̆ 6 thŭn. Yua thŭn ƀôn tang kơ anŭn. Ih ƀuh Yuan ngă, 6 thŭn. Ih ƀuh ñu lĕ, ñu ngă. Pơ Yuan ñu hơi, yua hơi čĕ. Ih ngă mă thu dŏp mă kâo kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơpuh mă kâo, hlăk bom em mơdê, mơdê djai hĭ. Năm sao mơdê, ih ƀuh yơh. Gah mơ̆ mă krư̆ Yuan ñu hơi. Mă pĕh lui mơ̆. Ih ƀuh yơh. Mă čô Yuan anai khai đàng hoàng gah mơ̆ mă Yuan ñu hơi. Tơ ƀu bồi thường, ƀu bồi thường mă sang mơdê kâo tơ ƀuh. Ih ƀuh yơh, lĕ jak Jrai ƀai ta anŭn mă čăm yơk krư̆ mơ̆n ta anŭn, 10 thŭn ñu krư̆. Ƀing ƀĕ ƀĕ 5 thŭn, 3 thŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai tơlơi mơ̆ng gơ̆m thơr anai, đa mơ̆ hơi mơ̆ Yuan đa, đa ƀing ngă bruă kơnŏ Yuan, ƀu hmâo thâo čưm dơi. Răng wĕ, khăp wĕ, hơđŏ weh wĕ. Kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, dlăng dơ̆ng ta wĕ. Đăm mơ̆ Yuan ôh. Ih ƀuh hlơi dŏ lŏn ala ta anai. Yuan lĕ nao pơrai ta lĕ. Ih ƀuh lĕ met wa khŏm tuan ta lĕ čere đoàn kết phá rối an ninh mơ̆ thâo, thâo dêh klŏng lan, mă arăng ngă hma. Yuan mơ̆ ngă kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ta hmâo sa pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Tơlơi anai. Hmâo tơlơi gum gôp. Mơ̆ tŭ sa čô jơ̆ng Yuan ngă kơ pô anai. Abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta nao, rui nao. Kơdơ̆ng đĭ, kơdơ̆ng đĭ ƀiă čăm piêng ñu, mă điện thoại ih quay, ih quay, ih phat đĭ. Dua ih quay, ih gửi hrĕp anai, nik mơi kơ, nik kơ ksar anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr čang kơ hmâo ƀôn sang ta hmâo anŏ kơnang. Mơi hrơi tơ anai, kâo hrơi tơ anai čang kơ hmâo ƀôn sang ta hmâo anŏ kơnang. Hră kâo ƀu thâo, anŏ ƀu thâo. Čŏp gửi điện thoại thâo mơ̆, kâo gửi ayŏng adơi met wa kơ mơ̆ anai dơ̆ng hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ ƀu thâo ngă ayŏng adơi pơ anai thâo mơ̆ ngă, thâo mơ̆ mơit, thâo mơ̆ brơi nao. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơthưr đĭ čang kơ abih bang met wa khŏm tuan, lŏn tơpơngư, thâo kơ run, thâo khăp tơdruă ta. Lĕ abih bang met wa khŏm tuan, ƀă čar Mi Prang, hmâo tơlơi khăp pap, dlăng wĭt ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dŏ ƀăng sa krư̆ mơnă. Tơlơi anai kâo kơ bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan lŏ abih mông laih. Tơlơi tŭm lĕ ƀing lŏn ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing lŏn tơjuh dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan. Đây.